Peb twb sau sab nraum no los na, ho peb daim teb no ces peb nrau txoj kev los mus li no puag nrad thiab. Ces kuj yog tias sau yees yooj yim xwb na. Tsis zoo thaum ub tsis nrau kev mus ces es puag nram qab teb no na yom, ces los mus raws kab no, nce toj no puag saum txoj kev puag saum no lawm, de puag tod, tau qhov dawb sab tom ntag lauj. No muaj kev ces ho tso siab me ntsis lawm. Kuv coj peb mus saib, peb sawv daws sau yees kiag na. No, Pheej Npwb tuaj nrog sau yees no, ho peb sau Pheej Npwb cov tas. Seb, tsis pub es ntau es me. Pom ob peb lub nceb no thiab. Coj mus ntxiv cov tod ces lawv ntau. Nceb tsi? No, nceb pob ntoo a. Nyob pob ntoo ces nceb pob ntoo los? Yog nyob av ces kuj nceb av thiab. Cov no noj laib kawg. Coj mus rau, koj muab hau kom yuav siav na, ces koj muab ib qho mov txua ntse rau, yog tias nws noj tau no ces yus mam noj laib. Ho yog koj ntsia cov kua liab liab no ces noj tsis laib os. Ntau kawg yom. Tas kuv dawj tom tod, kuv pom peb lub tom tod thiab. Mus khaws peb lub tom ntxiv mas yom. Ces ntxiv cov no ces lawv ntau zog. Tshuav qhov no los puag pem tsis tau sau. Koj me muaj tau ob lub yees kuv ev. Yog tau yees los txog lawm, coj los muag lawm. Tas lawm. Mus tom es tom thiab nyab tab tom. Pub tom no thooj. Koj soj koj puas soj koj lub tom no? Koj yuav ob leeg no rau kuv ho kuv niam ces. Koj tau kuv li. Thaum peb lub, thaum peb lub, peb lub nees nkaum. Thaum lub rau hauv no na. No mas kuv li kuv tua niam tais me ntxog thiab. Xab. Koj tsis kam kuv noj li. Tseem poob thiab. Yus. Tseem poob thiab. Koj txiv, koj tsis kam kuv noj tsis poob. Ab kawg yom. Li tsheb ces mus cas tau. Yuav tsum pais xyaum yuav thiaj li paub los ho yam yam. Cas qab paub tsis meej ne, pheej saj tas zog ne. Qab tsis meej cas saj tsis meej kiag li thiab. Saj tsis saj. Tag nrho lawm mus no. Qhov no ces yog kis lus na. Ho qhov nram qab no ces leej nyiaj. Tag nrho xab lus nyiaj lawm mus no na.